porsyento. This is a public service announcement from the Department of Energy and this station. This is a public service announcement. Discipline is the key. Umiwas sa aksidente sa daan. Ang pagmamaneho ay may kaakibat na responsibilidad, hindi basta mapaandar lang ang sasakyan. Kilatisin ang sarili, ang kahandaan sa manibela, siguruhing inyong konsentrasyon ay hindi magagambala. Importante rin na ating laging isipin, init ng ulo ay huwag pairalin, bagkus kaligtasan ng lahat ang siyang dapat unahin. Isang mahalagang paalala mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. This is a public service announcement. Public service announcement from PBS, Presidential Broadcast Service, at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas para sa bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. It's break time! Hay, hay, kabarangay, hayahay kita yana, ano, mamingaw man aton yana kahalag, boys. Opo. Pero hin Semana Santa na, no? Parang paarabot naman, no? Parang kuan na hiya ini, parang trailer, kumbaga, no? Ay, galanit puasa. Hi Alexis, so gamin magpupuasa. Pero mao pa nagpupuasa la na hita. Ano it an imo sinisiring an karalipayan? Karalipayan. Ngin gab-i, tagay-tagay. Ay, break time na kita, kabarangay. An mga adto ha kahagnaan, deskanso anay. Sugad man dapat mga iba dida, ano, nga namamati. Mamati la anay kami. No, pahuway, pahuway. Yes, harampa anay kita ha break time table. Opo. Nag-iristoryahan ta it mga kuan, karalipayan. Uy! Uy, may dala anay karalipayan. Ano, antes mag-Semana Santa? Opo. Graduation man ta season. Tama po. Graduation season. Yana. March, yana, April, even May, ano, danay may-ada man. May-ada pa? Opo, hikami ada. Sa kun! Yes. Ano it an tawag ha iyo, mga graduands? Ano adto? Basta, candidates for graduation. Candidates for graduation. O, wala pa pakapag-Google. Graduatee? Ganon? Oo, ganon. Ay, aton partners, ano, Alexis ngan Ivan. Ha technical side, hira Sir Chief Tech Joey Policarpio of Bato, Borongan. Ngan didi ha aton master control, hi Sir Coach Eufem Buna Jr. of Santa Fe. Hello, maupay nga halag, happy break time ha Barangay Bato, Mader Paz, ngan ha Santa Fe. Bueno, kay adi man kita han graduation season. Opo. Adi hin kan Alexis igin-suggest nga aton topic yana. Ala, Ivan, or ikaw, Alexis. Ikaw it paghatag, pagplastar. Kun ano it aton yana topic kay nag-text naman ha akon hi Ate Mirna. Hello, happy break time dida ha Punta Maria. Nagpakiana hiya kun ano an aton yana topic. Oh, break time chika. May-ada hiya load. Ma-text man ta hiya para niya ig-share. Yun. Bali, adi po naton break time chika yana nga kulop. Ano nga regalo ha graduation an im diri hingangalimtan? Ngan may dapat nim kadugtong nga pakiana. Hin-o an nagregalo? Nagregalo. Oo. So, timing na timing po, ano, ma'am? Sing pa, no? Ang graduation season, no? Yana nga panahon. So, timing na timing talaga ini aton nga break time chika. It siste la, Ivan, kay ambot kun asya naman it iyo napapansin, pero diri hat uso it regaluhay. Opo, ma'am. Labi na han amon panahon. Opo. Parang ako, dapat di madama kita uso ito, no? Opo, nga regaluhay. Kay natakan, gina-graduate. Dali pa ngani, diri ka na, nahingangalimtan ka. Nahingangalimtan na. So, tumala ka pagkuan. Pero ha iba, ma'am, nakita gakit. Oo. Opo, ha iba, nakita gakit. Nga, nababanganan ngani, ano, paluyo-luyo nga kamot. Paluyo-luyo nga kamot, grabe. Tapos, parang nag-shopping. May pa-bouquet of flowers. Flowers. Yeah. Para bang ano, wala pa ko content han Valentine's. Oo, nakakasiring na la ta kadam-an. Sana all. Bisan it kwarta it akin. Sinobre, ano? Pero uso na tiyan ada mga kwarta, ma'am, ta iginreregalo, tapos iginkukuan, sinasabay. Ah, oo. Yun nga, parang sash. Garland or sash. Opo. Oh, parang Ginoo. Mister Ginoo. Mister na Ginoo pa. Opo, may sash. Di ba? Ano, Alexis? Yes, ma'am. Ala, sige. Nahiagom na kam hit. Waray pa po. Bisan ano nga klase hin regalo? Ah, ako kung ginregalo, ma'am, syempre. Pero ito, graduation, di ba? Wala pa man gud. Pwede gad mag-graduation, may iton nga closing ceremony, it nga kunta ka ng grade 2, Opo. It nga diri ka ng grade 6, di ba? Opo. Commencement, kung tawagon, commencement exercises. So, pwede iton. Bisan diri sinisi nga proper nga graduation, ha grade 6, ha high school, senior high, college. Oy, han akon. Ibibida ko an akon, kay di ko talaga hingangalimtan. Han grade 6, 1976. Oh, nagra-rhyme. Grade 6, 1976. An akon nakarawat nga regalo, it ngani nga cute la hiya nga slam book. Opo. Oo, remember an ginsasignan? Ah, opo, opo, name. Opo. An name. Tapos nickname, opo, address, yun, motto, may mga kuan. Crush. Opo, parang ganun. Favorite song. Favorite song. An im hobbies, may Oo, likes. Damo man hiya nga dislikes, ano adto? Damo hiya nga category. Oo. Tapos may-ada ka pa didto, dedication page para han owner han slam book. Ba, para hin bata nga babayi, hinay kagiuupay gahat nga regalo. Unexpected at that. Yes, oo. Tikang hin akon first cousin nga naeskwela na ha college didto ha Divine Word University, Tacloban. So, 1976, grade 6 pa la, college na hiya. So, gidadako an gap han amon age, di ba? Yes. Opo. Ating-ate namon hiya, idol. Okay, naeskwela, college, ha university. Ngan, nahinumduman ak. O, di ba? Oo, upay han feeling. Imo idol nga pinsan. Tas, di man kamo gi-closing nga masing, di man kamo magpareho an iyo edad, di man kamo magkauyas. Pero hinumduman ak. Tas damo kami nga magparaptod nga nag-graduate at nga panahon. So, di po talaga, ma'am, ini-expect, ano, yes. Bagang ikaw la ginregalo. Talagang surprise. Talaga. Ginregalo. Kaya kanya pinaura. Asya adto. Madadudakmol hiya, cute la. Kaupay naman la. Tas, may-ada hiya, siyempre, sign. Ngan iya pa binutngan hin iya photo. Iya picture didto. Ambot black and white pa it ada. Ay. Asya, it very memorable. Opo. Han college ko naman, ay, very simple naman, pero talaga meaningful. Kay an presensya han akon mga kag-anak, an regalo. Siyempre. Dako ipot nga regalo. Talaga, kay dinhi ma-drawing an kalipayan han ira mga kahimo, han napasok ka. Talaga nga adi didi, etched in my mind. Mind, opo. Oo, vision talaga nga hin pride and happiness. Oo nga. Makikita ni nanay, tatay na nalingihay man an ira mga mata, an kalipayan, an ira hitsura ka, kun mahihi-drawing ko. Kalilipayan. Siguro, iyo it na-imagine para hit iyo kalugaringon. Oo, kay mag-graduate naman kamo. Sana. So far, ma'am, han akon han elementary, asya daman an naregalo ha akon ni nanay, kay nakadto man hiya Maynila, nagpapakatulong para la makakuan ka, makaeskwela han una, kay makuriay pa man kunta. Bali, han pagka-graduate ko na han grade 6, siya nga inuli hiya. Iton. Pero wara ga ngani niya hinatag ha akon nga kuan, pero at least presensya. Presensya. Presensya niya. Bisan la an pamasahe, ano, nagdiro ka hiya. Tapos, tapos, kuan, ma'am, kun ginhanda nga ngani ak hin guti la nga kuan ta. Kadi may pansit. Oo. May adobo. Yes, ma'am. Parang so, pambansang, pambansang double trouble. Oo. Pansit adobo. Tapos han high school naman, ma'am, parang wara ko nahinunumduman kay, ay, diri, ginkuan, nakadara man hira hi nanay ngan hi tatay, pero kuan la, parang kinuan la kami nga dinhi sa nga tindahan nga kuan. Parang sugad nagmerienda kamo didto. Kaupay. Iton kun gaano kasimple, sugad naman damo it kahalarom hit dulot nga dinhi hit at kasingkasing. Opo. Mamay ka, ano, hala, kada Butoy ngadi kita. Adi man mauhaw, magutom. Adi hin karinderya, tindahan, didi la anay kita, panginom kita hin mataghom. Mao, di na it nim hingangalimtan. Gisisimplihi la, pero hira nga duha, ha, nakada. Pero so, han high school it. Opo, ma'am. Han elementary, bali hi nanay la. Oo, pero tikang pa ha Manila. Opo. O ta, nagbarko pa, diri? Barko daw. Ha? Nagbarko or bus? Barko ngan bus po. Ay, mamay kalahit nga effort. Oo po, by kuan, by land nga. Oy, ano it ngaran nim nanay? Jocelyn Balota po. Oo, hi, Nanay Jocelyn. Talaga, congrats. Ay, congrats. Adi na, ma-graduate na hit college. Nag-sacrifice ka han iya elementary days. Nakadto ka pangangalayon ha Manila, nagmalauli ka han iya graduation han grade 6. Tas yana, sugad la hin gin-ano, it nga ginharos an panahon. Opo. Yes, ma'am. Adi na ma-graduate na hit college. Finally. Nagmiti la, ano, ma'am. Salamat sa Diyos talaga, ano, Alexis. Yes, ma'am. Pira it im edad? Bali, 34, ma'am. 35 ak yana nga July 18. Oo, di ba? Sa bagay, may mga ni nakuha hit bar, nagigin abogado. Opo. Second graduation na, no? Ha edad nga senior years na. Pero ma'am, ikaduha ko na nga kuan nga gagraduatean. Aw, ngay-an. Technical, vocational, an vocational po hiya. Oo. An tikang ni, ano? Opo. Ano ba ito? Automotive. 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 Opo. Mag-iba talaga. Opo, ano? From automotive to communications, di ba? That time, ma'am, no choice, naklusan kasi ak han kuan, han education. Asya man kunta dapat an ak kukuhaon. Oh, karuyag ni mag-teach. Opo, ma'am, secondary po. Ay, kaupay. So po, high school kunta, ano an imo? Ano nga subject? Kuan, Filipino ngan science. Oh, ito. Pipilian. Nagbalyaw kita, kay ako tikang ak dida, nag-shift ak. Kay ano man im karuyag? Ma'am, nakada gad ak hat, ano, han education? Education dam ak hat, actually, han English ak hat. Oh. Tapos nag-shift ak from communications. Harani ito, harani kay English language. Okay. So, ngadto na kita, ano, han aton early birds. Opo, damo na hira didi. Uy, ngay-an, 15,000. Grabe naman yan. Wow. Sige, paki-acknowledge. Opo, adi po ya, Ate Jennifer, no? Miss Jennifer Golmatico, kukula, watching. Ini man hi Ma'am Mylene. Han ak panahon, Uy, diretso answer, ha? Opo, ano, han ak panahon, diri man uso ha am an regalo. Sakto la maka-graduate, happy na ak hat. Tama. Basta before mag-graduate, bug-os ak sapatos. Ano? Bug-os. Oh, busog. Ah, busog. Ah, busog. Bag-o, bag-o. Ay, di ak nakita didi kan iyo, Ate Mylene. Happy break time, everyone. Happy break time naman, Ate Mylene. Happy break time, yes, HK. Parang pareho naman kami, ano, mentality, ano, Ate Mylene. Parang maka-graduate la. Pero busog an sapatos. Oh, yun. Di man po na makasakit, ano, materialistic. Okay daw, diri la pagbuhat hit bangko. Bangko, ano, di na talaga kit, di makikuan hit regalo, parang, ano. Diri ka conscious hiton. Opo, okay ni ta, kanit bisan ano dida, bahala na. Nanay pa ngani, naawod ak, nariregaluhan. Pero anak talaga it maupay, an adto nga aada it ak parents nga duduha. Oo naman. Wara gud it masama, aada it im duha nga kag-anak. Ay, the best gad it nga regalo. Opo. Hindi naman, ma'am, hi Ma'am Shirley. Hi, Shirley. Alido Alar, Caspini Cart. Ate Ruth, maupay nga kulop. Happy birthday ha iyo tanan. Pa-greet po ak happy birthday akon BFF Gina Mi El Lobrio. Dida ha may Dulong, DILG. Oh, wow. MLGOO. Hirot Permi, enjoy your special day. I love you. Yehey! Happy birthday dida. Happy birthday. Kay Ma'am Gina May Alobrio. Ha, may Dulong DILG. Ay! Happy birthday, Ma'am Gina May Lobrio. Sige, padayon kita. Oh, di ba, Scarred Heart, ano? Yeah, yeah. Happy break time, people! Hello, dida ha Kuwait. Hirot ha, Scarred Heart. Ngan, adi ngahaw, nagbabalik. Ate Jennifer, happy break time po sa mga suporta ng I Love Borongan sa Eastern Samar. Happy break time. Happy break time dida. Hi Ma'am Sherlyn, ano, regalo hin graduation nga diri hingangalimtan. Huhay, ini an akon duha nga kiddos. Nakimartsa ha ak han graduation. Upod an ak nanay ug ugangan. Kay hi Arog, nakadi man ha kampo ha Laguna. Best gift ever in my humble life. Waray sukol an ak kalipayan, diri gud hingangalimtan. Loved and blessed. Yes. So, ha college ada ini nga graduation ni Ma'am Sherlyn. Opo. Nga duha niya nga mothers. Mother, nga hin mother-in-law, nga han mga apo. Opo. Best gift ever ha humble life. Pinaso, ano, daman. Di masukol an kalipayan, loved and blessed. Ini naman ni Sir Paulino Ferrioles. Happy break time, ate. Yadi kami namamati habang napahuway didi ha uma. Asya man. Ikaw pa yung lahi. Oo, nadiskanso. Happy break time dida ha iyo. Nai-imagine ko it hamot yana didto it kahagnaan. Opo. Yes po. It nga may mga nagbari na, naibanan na dida, tas it hamot ba it binarian. Tapos na hangin hin, wara tapo-tapo. Hamdas la. Hamdas la. Malitaw, kaupay la. Tapo-tapo, no? Pero hamdas la. Hamdas la. Hey, Lorly. Lorly, ano? Maupay nga kulop, Ate Ruth, pakibati ha akon Diomedes. Diomedes Sabate, didi ha Nagrumba Farm, Nagrumba Farm. Nagrumba Farm. Han Humayan. Aadi, nagbabari na an iriba nga ka-farmers. Ata. God bless. Talaga, di hira nadiskanso. Opo. Hala, diskanso gad la anay. Arisgado, no? Arisgado gud, ano? Wara diri di ka parpahuway. Parpahuway. Adi na alas 3, break time na ngani. Break time, ano? Oh, happy break time ha iyo dida ha, Lorly. Dida ha, ano yun? Rumba. Nagrumba Farm. Nagrumba Farm. Iba nga ngaran, ha? Talaga nga ini naton. Nagrumba Farm. Han Humayan. Aadi nagbabari. So, sige, barari pa dida. Ngada naman kita ha Kuwait, diyo ate, Scarred Heart. Napaaray ako han im gin-share nga experience han im college graduation. I really wish na ma-experience ko nga mag-attend hin graduation hit ak four kids. Kay ha ak tulo LD second, ha daycare la ak naka-attend, tas ha ak bunso naman han iya kinder. Tas ha ak third child han iya grade 6. I'm always away. Okay, syempre, dara trabaho didto ha Middle East. Kailangan na naman mag-unahon. Oo, upat mga yan ito kan Ate Scarred Heart, anak. Opo, pero kinahanglan maniguro. Opo, pero at some point, ano, Ate Scarred Heart, makaka-attend ka gahit. Di gahit, pero may kuan. Iya pangarap, it nga high school or college. Opo, darating yung panahon na, yes, yes. Syempre. Thank you, Lord. Han imo ihahatag nga blessing para kan Scarred Heart, pinaagi hin paka-attend diri hit graduation hit iya mga anak. From Valenzuela, Melanie Katubay. Melanie, no? Maupay nga break time po. God bless po. Yeah, thank you. Happy break time, Ate Melanie. Uy, madali na ak hingauraw na, siring iyo, Ate Scarred Heart. Hin nga topic ko, no, charot. Chinarutan na la para hingatawa. Yadi naman hi Jod Aldi, shout out from DYNF News, Ivan Labado. Ay, ako la talaga kan, hindi man ni Kuya Alex naman, Jod, ay. Sakto la, ako itong shout out ay. Tacloban? Di pa, ada pa yan, ha, DYNF, ha, SU. Ah, SU campus. Opo, hello, Jud. Kauswagan, di ba? Hindi, may Ma'am Melanie na naman. Akon memories nga regalo, han akon pag-graduate, han grade 6, ginpa-curl, nagpa-curl ba han buhok? Nagpakurung ako hin buhok, ano, diri ko at hingangalimtan kay first time ko la at nga nagkurung an ako buhok. Thank you. Happy break time. Asya it an version han sinisiring Brazilian. Ah, Brazilian. Diri la rebond, kundi Brazilian. Han una, asya it an pagpakurung, an in. An una. Yana, rebond na. Oo. Parang nagbabarubalyo la, ano, ma'am. Kuan naman, baliktad naman yana, rebond. Nauso na, straight. Pagkayana naman, high school, nauso niya, baggy nga pants. Oo. Pawat niya, parang may mahulos it iralom kay matatatumban. Pero naman, inuso naman it an una han ta, arot nga mapapabangs ka. Yung pabangs na, ano, oo, may bangs. Pa-jejemon, kon si pa, charot lang, ano? Or Dora. Dora look. Dora the Explorer. Uy, Melanie, thank you han pagbalik, ano, flashback nga han kurung days. Kurung days. Nahiagom ak hin grade 2 ak. Talaga nga nagpakurung it ak picture. Ano pa't ginagamit? Nakita mo, makita mo dyan. Kabataan, it ibit gihay. Ginagamit. Dahon hit, opo, hit bilanghoy. Bilanghoy, opo, iton. O, di kadamo, di kadamo ha parlor an akon. Inupdan na kan ak mother. Tag-iha, ma, tag-upat ka oras. Ano, ginkukuan dapat, gin-shape man hiya. Yes. Tas maiha pa nga may medisina nga gihahamuti. Apple cut, tapos ginkurung. Ata, bawo, asya it an uso han una. Makurung it im buhok, asya it an medisina. Oo, may medisina. Permanent mahiya nga wave. Permanent wave. Thank you, Melanie. Nangatawa ak. Scarred Heart, nagbabalik. Nag-iinuraw naman hiyo, Ate Scarred Heart. Opo. Just now, I get message from my son, which honor, oh, with honor daw hiya. Dapat andun ako eh. Oh, nag-iinuraw talaga hiyo, Ate Scarred Heart. Pagpakanta na la, congratulations, ha? Opo. May-ada honor hi son. Talaga, dapat kuno adto. Kay iba kasi it feeling po. Feeling po. Inaadto ka. Totoo, ma'am, talaga na ako na, basta bawa kat may nga uraw kay, ano, han gininunahunaan ko nga, bang nga na kay nanay diri makaabot. Kay, siyempre, makuri man pag-biyahe, tapos an pasahe. Oo. Kun ano iya papasahe, ipapadara na ha, kay mga gudti pa makunta kami at an nakabugtuan daw pa mga gudti. Kamanghuran eh. Pero nagmilakauli la gihap hiya para la makakuan na naman. O, di ba, Nanay Jocelyn? Oo, salute ha im. Uy, anay, antes kita mag-ururaw, Kuya Yufem, patukri dida hin diri makauuraw. Okay? Take it away. Enjoy. Urat sa nga sayaw di gud kalilimtan. Ini an tradisyon nga napatasanan. An mga Waraynon labi ha fiestahan. Urat sa nga tukar hiton kalipayan. Ginbibiling-biling hiton karayhakan. Hinin mga arog ug kabatan-unan. Urat sa nga tukar kaupay duyogan, kay nakakahuwas hinin kagul-anan. Labi kun may gala daw, pinapariksan sanglit kinaganahan an pinapadisan. Nadugang an rayhak hadton kasangkayan, dara an kalipay nga kinapupudngan. Hadton kapariha, di na paalantad tungod han kalipay. Nadugang kabaysay ay hin kamag-abtik gud man kun manayaw, urat sa nga tukar ka makaliliaw. Wow, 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 wow. May tulo ka parte ha isla han Samar. Aada an norte, este ug an oeste. An kada tagsa nga mga punto hini, urat sa an ayon hiton resibo. presidente ug kabarangayan na say pasugad man. Ini gud an sayaw nga naruruyagan ha mga okasyon, piyesta nga ingrande. Kuratsa nga tukar gud an piling pirmi. An mga Waraynon makiririsyuhon, kamainag haton, kamabinuligon, kalipay an hingyap, labin magsarang kay nagpapabilin an gugma nga dayuday. Uray nga higugma, di gud mawawaray kay ini an giya ni nanay ngan tatay. Ha at kasingkasing pirmi mapabilin kay an kinaiya nga di mapabalhin. Oh, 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 oh. Pagkadamo hin balagon, may nauntay, may nalungon. Ikaw la an balagon nga nakakahigot ha akon. An balagon nga marit-on, nga di gud angay pag-utdon, kon pananglitan pag-utdon, ibubulag ka gud ha akon. Wo, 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 wo. Tradisyon nga kuratsa, tradisyon nga kuratsa, tradisyon nga kuratsa han mga Waraynon. Oh, wow! Thank you, Boy Pango. Umiyan nga iya ngaran, naiigo ak. Kataas it iya Alexis. Boses. Oo, ngayon may pagkamakata, no, hi Boy Pango. Adto nga iya pag-metaphorize. Asya ba, Alexis? Aw, Ivan. An gugma, iginkumpara han balagon. Iginkumpara ni ano ba kung balagon, no? It nga vine. Vine. Oo, nga nakakahigot ha akon. So, connection ha kasingkasing, di ba? Nakita an iya pagkamakata dida. Okay, antes sa aton Comsec nga natikadamo, oo. Ngan, syempre, para han aton mga listeners dida ha radyo, aadi na an kan Ate Mirna, istorya. Ayun, syempre. Makaduha man la ak hin graduate han elementary la, ngan han tailoring, ngan cosmetology. Oo. May vocational course na. Paragtahi, ano po? Oo, paragtahi nga hin, parag-beauty. Opo. Paragkuro. Cosmetology, oo. Yeah, cosmetology. Nga hin, ha elementary. Kuno, waray ko mahit nahinunumduman nga may-ada nagregalo ha ak. Diri na ak makaka-comment unina kay lowbat na ak. Diri pa man uso an regalo han una, siring ni ate. Mga 70s, 80s. Sa bagay, pag-graduate ko han elementary, deserving gada ma ak hat hin regalo. Siguro, valedictorian ada hiya han class. Oy, thank you, ate. Sige, balikan ta ngadto ha Comsec. Samtang hi ako makadi han timeline kay may-ada na didi. Oh, damo na po naman didto. Oo, unahan ta didi ha 2000. Oh, ba, 2000. Unahan ta po didi hi Sir Odolio, no? Hi, sir. Happy break time, Ate Ruth, watching from Gamay. Gamay, Northern Samar. Happy break time. Happy break time, iyo dida. Ngan. Ay, adi iyo, Ate Mylene, nakita na ak. Ha pagkayana naman hit ak anak, kada recognition may deal kami. Pag diri hiya with high honor, may bawas hit regalo. Ay, ibanan. Pero lugi ak, di naiibanan. Maintain, oh. Niya ta regalo. Kalilipayan talaga. Very proud ta nanay. Baho, joke ko la, ay, ha iya nga deal. Basta siring ko la, importante nga anak, di ka la bagsak. Bagsak. Oh, di ba, wara pressure, nag-excel lugod. Asya ma, ito it maupay nga style. Opo. Yes, ma'am. Oo, diri ka igin-pupush para, ha, maka-honor ka, ha? Pero hiya, sige lugod it pagka-honor. Opo. Honor. Parang bagang sugad man nagre-reflect, ma'am, han akon han grade 6 ak. Diri, ika nga ka-grade 1 nga han ka-grade 5, wara ak matkuan. Ribbon. Honor, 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 sugad. Han grade 6 la mismo. Tapos, tuman pa gud. Tuman pa nga? Tuman nga graduation. Ngan inuli hi imo mother. Oh, yes, ma'am. Tapos, an nakakuan pa, kay tutulo an ak talaga medalya nga i-receive. Wow. Asya nga, parang, an most punctual, yes, tapos ano pa? An special academic award, tapos best in athletics. Ay, ito. Best in athletics. Amo nim event, han swimming, ano? Swimming, ma'am. Swimming. Opo. Iba gud. Narangoy. Tagapagbabangnan. Haran. Nahihirani hit kadagatan. Kadagatan. Shit, dida. Oh, sulit talaga an pag-uli ni nanay, ano? Opo. Yes po, ma'am. Oy, atod Mylene anay, Ivan. Opo, sige po. Upay ko talaga in nga igin-istorya niyo, Ate Mylene. Kay it ira deal, joke la ngay-an. Oh, joke la. Diri kay seseryosohon. Total, maaram in hiya nga talaga tangkod nga nagsisiguro pag-eskwela it iya daraga. Daraga ini it iya anak. Ngan hi Aling Diday. Aling Diday. Shout out to Irma S. Capones. Capones. Hi, Irma Capones. Maupay nga kulop ha iyo dida. Oy. Maupay nga kulop ha iyo dama, Ate Ruth. Oo, thank you, Aling Diday. Sugad man dama na, Aling Diday, maupay na mga kulop. Happy break time dida. And happy break time. Iyo, hi Ma'am Sherlyn. Ate Ruth, graduating ak han ak pag-stop kay Road to panganganak, ma'am. Ay, an. Pagbalik ko ha ISSO, new curriculum na daw. Atay. Agoy, kuno. Agoy, upod pa kuno kami. No choice. No choice but to follow rules. Oh, bali, nagkuan, ano, hi Ma'am Shirley, ano, naabdan kit bag-o nga curriculum, di ba, bag-o nga mga subject. So, gamit na ako. Oh, so kailangan ni eskwelahan na naman. Damo na ginbalikan nga subject. Okay. Pero gin-agol ko lagi. Naagol man na, ano? Oo. Para la mahuman an ak kurso. Oo. Hindi hadlang ang kahirapan, totoo la it. Naayon na kit hiton. Yes. Number one na kit nga naayon. O pagmamalaki sa buhay para matuman an pagkakamali. Pagkakamali sa buhay para matuman an aton mga hingyap ha kinabuhi. Totoo la. Best gift ever han Ginoo nga nagpadayon ak para makahuman, and now ito na ako. Memorable graduation talaga. Yes. So, dumadamit parang kukuan kun kan mo. Nakaka-relate ka talaga, ano, Alexis. Finally nga. Yana, teacher na hiya didto pa ha Metro Manila. Oo, yun. Di ba? Okay, thank you, Ma'am Sherlyn. Sis, thank you so much. Di po hiya, Ma'am Leonela. Ano, oh, bye-bye one. Hello, hello, maupay nga kulop. Happy break time ha iyo, Ate Ruth, ngan hit im urupod nga duha, nga duduha. Nga guwapo. Yun, wara pa, ma'am, wara na. Sige, diretso nga daw kan Ate Mylene, may istorya. Opo, nag-reply Ate Mylene kan Ate Scarred Heart, ano? Ay, ay, hunong han, magkilala man gad hira. Kay pareho Dolores nun. Oo, hunong han kuan, ano, di hiya nakaka-attend nga an iya anak, ano, nag-text, ay, nag-chat pa iya nga may butoy nga may honor. Sige naman, Ate Mylene. Uday, malatong gihap it adlaw maka-attend ka hit. Aman akon, pinaghandaan ko at graduation tak anak han grade 6. An masaklap, wara graduation kay, oh, nataon an pandemic. Ay, nakaka-relate naman kita hiton. Kasi naman, pero han grade 10, wara lugod han ha plano, naka-attend lugod ak. Kaya mas maupay na la uday ta wara plano. Hinanayon lugod. Parang, oh, parang garala man it mga sarangkay, ano. Ito niya di planuhan ko na natutuloy. Maupay iton, Ate Mylene, nga nag-encourage ka kan Scarred Heart. Yun, Ate Scarred Heart niya na kuan na ano? Nasubo, nasubo kay madatong panahon. Oo, kaka-attend nga lagi ha. Yes. Ngan, oh, Ate Gigi. Happy break time, everyone. Especially sa inyo dyan sa DYS Borongan Station, Ate Ruth and interns. Gandang morning po. Greetings from Durham City, UK. Talaga, morning talaga dito. Happy morning. No, happy morning. Morning kasi ano, magandang gising. Ayan, kan G. Okay, antes kamo dida magpasige, ngadi nga, ano, kanda Baying Jennifer. Sa mga bata diri na eskwela ha ESNCHS at ESSU. Pag-eskwela para makatrabaho. Ayan. Oo, opo. Thanks, Baying Jennifer. Ngan hi Idam Arlene didto Canteros. Absent la anay ak didi nga side. Ma-replay na la ak ngin makaparipigada. Kay busy ini yana kahagnaan kay mamay ka nga golden it iya kahagnaan yana. Wow. Di ba? Golden talaga. Mabait pagkinila, ano ba ito, mga color, ano? Anay unahon, kontra hit pakipag-break time kay sisngabuton, it maupay, matimgas, ngan may-ada hit term hit paray. Paray. Oo, paray. Upay it babrion. Thank God. Bueno, ngadto kita hin pahalipay na dama. Sige, sunod-sunuran na la it ida, Coach Eufem, para han aton mga ka-break time. Pagkukunwari lamang pala ang pag-ibig mo, sinta. Wari ko noo'y wala nang hahadlang sa ating dalawa. Pagkukunwari ang sinabi mong ako'y iyong-iyo. Bakit ngayon ay may ibang kaagaw ang puso ko? Di ba tayo'y nagsumpaan umibig sa isa't isa? Ngunit lahat pala ito'y pagkukunwari. Di ba tayo'y nagsumpaan umibig sa isa't isa? Ngunit lahat pala ito'y pagkukunwari. Pagkukunwari lamang pala ang pag-ibig mo, sinta. Wari ko noo'y wala nang hadlang sa ating dalawa. Pagkukunwari ang sinabi mong ako'y iyong-iyo. Bakit ngayon ay may ibang kaagaw ang puso ko? Di ba tayo'y nagsumpaan umibig sa isa't isa? Ngunit lahat pala ito'y pagkukunwari. Di ba tayo'y nagsumpaan umibig sa isa't isa? Ngunit lahat pala ito'y pagkukunwari. Di ba tayo'y nagsumpaan umibig sa isa't isa? Ngunit lahat pala ito'y pagkukunwari. Di ba tayo Thank you, Miss Misay. Uy, iyo Ate Misay didto ha HK. Ha HK. Bag-o it niya nga gin-bake. Kay an hani nga version, masakit at hiya. O, di ba? Maupay na po din, oo, maupay yana nga version. Okay, nagpapasige kita ha aton break time. Ngan, sumati ngay-an, Alexis, it panahon, it aton mga ka-break time dida. Kangina pa kunta, ano? Sige. Bueno, han kanina nga aga, maadlaw. Pero yana, madalumdom hiya. Pero okay la gihap kay, oo, kuan man. It nga napahudlom la hiya, napahudlom, no? Napahudlom. Kay kinalbang ak, ma'am, kanina, nagtitiya kita pag-break time ka, parang nag-aararo mo, po naghahangin-hangin na, uran man gud. Ako pa ila, kuan la ngay-an, guni-guni ko la ada. Nga na-imagine ko didto ha mga baybayon. Opo. Mahangin man gud yana. Opo, ma'am, gihangin, eh. Mahurudlom to, kauupay. Opo, kay pagkuan, tambay didto. Kauupay, o, pag-relax didto, unina, ano, pagkagawas ta dinhi. O, sige, adto na hi iyo, Ate G. Sige, Ivan. Ba, ay, di ba na, ano, hiya, alabok ng dagat, ma'am, kasi, ano, waray nakabasa kanina, no? Good PM po, Ma'am Ruth, watching from NCR. Wow. Duro didi an gasolina, kabarato. Hon. Sarcastic ba? Opposite, ha? Sarcastic po adto. Sige na ngani didto it, ano ini? Rally ba? Rally or welga? Opo. Oo. Sige, thank you, Alabok ng Dagat. At kang NCR, National Capital Region. Sige, Ate G na mayo basaha. Hi ako an regalo ha ak ni Tatay Elidio han pag-graduate ko han college, BSN. Oh, nursing. First an iya presensya. He attended my graduation day in PICC. And siya nga ang nagsabit sa akin ng aking medals noong graduate ako those years. Wow. Plus, he treated with my close friends and professor sa Posh Restaurant. Posh Restaurant. Aha, aristocrat. Ah, talaga, posh talaga. Aristocrat Restaurant. Wow, kabongga. Which is aristocrat restaurant plus Seiko watch. Seiko watch. Relo. Iba na ang Seiko watch. Then my tagline ng Seiko watch. Opo. Auntie naman na Tita Estela, yung gift niya sa akin was college ring. Wow, golden ring. Dami, no? Na-receive. Golden ring and Raymond Wells na wristwatch. Wow, duha na, ha? Oh, duha, paduha-duha. Seiko and Raymond Wells. Opo, paduha-duha nga orasan, pasiring-siring ka. Because she was so proud of me because I am the cum laude. Lang naman pala. Of our BSM batch 1993. Proud parents and proud families. Proud families. Congrats. Congrats. Congratulations, my auntie. Pahabol. Pahabol po, no? Ate Chi. Uy. Kasisikat, ano, grabe, no? Dito Ate Mylene, ano, gina-reply na naman hi Ate Scarred Heart, ano, nga makaka-attend ka hit gihap, uday. Maluoy mo pa ita ima, upat baat nga im anak. Ta ak ngani usa la naka-attend ak gihap. Tiwala lang, ano? Oo, tama, tama. Hiton nga upat, may-ada gihap hiton mahihitumanan nga naka-destined nga imo maatenderan. Sana, sana ubos hira. Ubos. Opo, pero, yeah, hatag po ito, no? Graduation, o, high school or college. Madatong po ito panahon. Sige, Ivan, yada pa hi im Ate G. Ate G, ano? By the way, guys, my dad sacrificed his own happiness by living and working abroad for 19 years. So, for our schooling and to have a prosperous life in the future, which it happened naman. So in return, we study hard, get some honors, and have decent jobs, and make our family proud of us, no? Thank you, Tatay and Nanay, and mga aunties. Miss you all so much, ano? Ay, pakpakita. So, same old story han mga nag-OFW, han hadto han 80s, 90s. Kadak-an hat ngadto pa ha Saudi. An ano po an mga kuan naman po an trabaho, ma'am? Oh, engineers, mga skilled workers, skilled workers, construction sites, mga sugad hiton. Okay, thank you, G, for sharing with us your story. Nga nakaka-inspire ka. Ano, adi pa ngay-an, ano, kan Ate G, may pahabol. Pretending nor pretentious love. Agi daw, kamaul-ol na mahit nga sonata. Aw, an kanta. Reaksyon ni Chi, awit ng mga pusong sawi. Awit ng mga pusong sawi kuno. Oo. Mapagkunwari. Agi daw, blessed. With crying emoji ni Ate G. Oh, ada na mga haw hi iyo Ate Scarred Heart. Thank you han encouragement. Kan iyo Ate nag-heart-heart hiya, makatulo. Medyo sad ha part nga permi ak wara hit sugad nga mga event hit ak kabataan kasi I'm their only parents. Single parent. Mostly hi nanay ito na-attend ha ira or tak ate hi Glenn Aras. Aras. Nga na-work ha municipal library ha Dolores. Or minsan itak pag-umangkon. Itak pag-umangkon nga anak ni ate, hira, hira la anay. La anay. Oo naman. Oo, bug-os nga pamilya, nasuportar. O di kapahit, scarred heart. Oo, nag-thank you pa ngani, Ate Scarred Heart. Oo. With heart naman. Yes. Happy break time ngay-an dida ha Dolores Municipal Library, ha? Kan imo sis. Kan Lynn. Lynn Aras. Ngan kan umangkon. Kan umangkon anak niya ate. Oh, and idi, Ate Naomi, ano? Naomi Doligon, Doligon. Dequinia. Hi, good afternoon, Ma'am Ruth and sir. Can you read for me my poem here, being a rescue? Oh, sige. Sige daw po. Oh, paki-send, no? Paki-send, paki-send. Oo, babasahan daw po. An imo poem. Ug ngadto na kita hin usa pa nga pahalipay. Take it away, Coach Eufem. Siguro an break time jingle adi. Siya? Okay. Kuya Piping. Sangkay pa nanginanuna, it aton oras alas 3 na dama. Adi na an Break Time nga programa. Ha kada kulop nga hibabatian ta, dinhi ha Radyo Pilipinas nga istasyon ta. Damo gud it nag-aabang hini nga programa ni Ate Ruth Tabonda. Kay dara nga marisyo ngan nakakatanggal hit mga problema. Break Time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Mula mababatian. Break Time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Mula mababatian. Ngan ha social media mula makikitan, diri la ha Pilipinas kundi ha bug-os nga kalibutan. Dinhi ha Radyo Pilipinas nga istasyon ta. Damo gud it nag-aabang hini nga programa ni Ate Ruth Abonda. Kay dara nga marisyo ngan nakakatanggal hit mga problema. Break Time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Mula mababatian. Break Time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Mula mababatian. Ngan ha social media mula makikitan, diri la ha Pilipinas kundi ha bug-os nga kalibutan. Break Time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Mula mababatian. Break Time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Mula mababatian. Ngan ha social media mula makikitan, diri la ha Pilipinas kundi ha bug-os nga kalibutan. Amo an number one. Break Time. Amo an number one. Break Time. Okay, thank you, Kuya Piping, han Break Time jingle. Napakianak didi kanda Ivan kon nakita na hira han poem nga igin-send ni Naomi. Ma'am Naomi. Dequinia. Ada na? Opo, adi na po. Hala daw, hala daw. Pakibasa, bisan waray background, ano. Maupay gud ada it may background. Ano it title hini nga The, ano po, Serving to Save. Ah, Serving to Save. Sugad mga Pagbulig po, ano, ma'am. Kun ano it mga makuri nga sitwasyon, ada ka para magserbi. Magserbi. Bumulig. Bumulig hit igkasi. Magsalbar. Okay. Ala, kuan na la, in nga, an iroy nga tuna. An iroy, iroy. Adi, adi, asya it aton background. Hala, ikaw, Ivan, ha? Ikaw. Oh, sige po. No, grabe naman po yung background, ano? Yes. Very, ano? Tamang-tama. Atmospheric. Atmospheric. So, ano, adi po an aton poem ni Ma'am Naomi. Title, ano, Serving to Save. My hands, oh my hands, my partner in response, weapon of salvation, serving the community's needs. My working hands, always on the move, never stopping, never tiring, always giving, always sharing. When I return home, exhausted from rescue work, I gaze at them, grateful for their service. Little do I know, they've played a hero's part. Until the one morning I removed the bloody gloves that day. Oh. A construction foreman, fallen from a height 20 feet down, hit the ground, fighting for life. My hands, though bruised, work, sprang into action, helping save, reviving him, a critical mission. Now I see it, now I see it, these heads of mine, ugly, perhaps, but instruments of the divine, they never falter, never fail, always ready to serve, to prevail. Oh, my hands, my hands of hope, my saving hands, lifeline serving to save, my healing touch, the hands of help. Nan-rescue ngay-an, ano, hi Ate, hi Ma'am Naomi. Ay, foreman. Nanumduman ta an kuan, an babayi nga an aton kababayan nga Pinay. Opo. Nga namatay dara han pag-save niya. Pag-save han mga tawo. Opo, Mary Jane ba adto de Vera? Didto ha Israel, di ba? Opo. Ay, pare-pareho nga istorya, no? Mary Jane de Vera. Nahulog kuno. I think personal experience ini ni Ma'am Naomi Doligon de Quiña. Yes. Binulig kuno. Ma'am Naomi, hain ka, hain ka yana? Ada ka Middle East? So, an istorya niya dinhi, may-ada usa nga construction foreman nga nahulog 20 feet. Hataas po, ma'am, 20 feet. Hataas, bawit. Tas like, pira po ba it iya ka-storage iton? Siguro three to four, an mga suga po hit. Posible daw man ini nga nagtatrabaho po. Naoobserbaran ni Ma'am Naomi ha iya location yana. Opo. Not necessarily iya. Iya, opo. Pero pwede daman nga iya mismo experience. Metaphorical, opo. Oo, oo. Nga nabulig hiya, no? So, nasiring didi, "Now I see it, these hands of mine." An, bale, typo error la ini. Hands, heads didi. "These hands of mine, ugly perhaps, but instruments of the divine. They never falter," an filter didi, ano? Falter, nagsasala. Diri nagsasala, diri nagruruhaduha. Never fail, diri napakyas. Always ready to serve, to prevail. Oo, maupay nga mga pulong, ano. Salamat, Ma'am Naomi de Quiña, han imo pag-share hini nga imo heartfelt ngan noble, noble nga siday. Siday. Kaupay pagbinisay, ah. Opo. Masarit ak Ma'am Noemi, pwede ko pagbinisay-on. Translate, no? Oo, may-ada ta dida Binisaya. Sige niyan. Buwas. Ay, kaupay naman hin ending han aton, yana, pagkaharampa nga break time. Parang gift naman hiya, no, ma'am? Ito niya, parang gift an kamot, ano, ni Ma'am Naomi. So, parang connected lagi. Divine, divine gift. Oh, yun, no? Connected lagi man aton break time, chika. Yes. Grabe yun. Ngahin, adi pa hin mga paalala han aton mga suki. Iyo, Ate Mylene. Scarred heart, same kita hit ak nanay. It daman permi ta kay nabangag pa kay nabawi kuno hiya hit iya apo. Kay an iroy kuno wara man hiya pasak ha stage. Meaning wara hiya ribon-ribon. Iyo, Ate Mylene, wara pa kasak ha iya nanay ha stage. Kay permi man la ak nakaka-Guava Gold. Guava Gold. Nan bayabas. Bayabas. Ate G, ano, Ate G? Oo, sige. Ako, guys, KSA, ha, Kingdom of Saudi Arabia. Oo. Sila yung kauna-unahang bansa na nag-open ng doors sa opportunity sa mga Filipino. Oo, tama. Oh, siring pa ni Mama, no? Didto talaga nag-a-abroad. Oo. To work abroad sa Gitnang Silangan or ha Middle East. Nga lang, na-culture shock karamihan ng mga OFWs noon 'cause they are so strict on those days. Bisan pa ngani siguro pagkayana, ano pa, very, very, ano ba, conservative hira ngadto. Especially the matuwas or mutawas. Matawas, mutawas or imams, sabi ni Tatay. Imams. Or imams. Priests. Sabi ni Tatay, oh, mga skilled workers ang unang mga OFW na hina-hire nila noon. So ng mga construction workers, ano, welders, ganun. Engineers. Oh, engineers. During late 1970s, then pagpasok ng mid 80s, mga medical profession naman ang hina-hire nila kasi laki ng offer nila doon sa Saudi. Nowadays, quite low na now. Oo, talaga naghabubo it an pasweldo nira han mga 90s, yana na. Ganda naman ng lyrics ko, no? Ang DYES station song. Ah, oo. Break time jingle. Break time jingle, ano? Reggae, pati ang beats, ganun niya. Kaupay. Reggae. Oo, nasiring hi Ate G. Hin-o nasiring? Hi Ate G, Ate G. Siya pa daw. Thank you, Kuya Piping. Kan Kuya Piping at G. Oh, hin-o pa? Hi Ma'am Naomi. Thank you so much. Shout out, ERT. San Julian. San Julian. Rescue team, emergency, siya, siya, emergency rescue team, ada, ERT team, San Julian. Ah, yung pala, no? Kung paano pag-rescue naman. Nagpahabol pa yan. Salamat po. This was my personal experience. Ah, kasi, kaya pala. During my time in CDRRMC Manila. Now I'm serving here in LGU MDRRMO San Julian as a staff training admin public service assistant. Talaga, bayani. Saludo po. Ma'am Naomi. Saludo. Thank you, ha, Ma'am Naomi, han pag-share han imo poem. Personal experience pala niya didto ha Manila. Manila. Upay. Kay talaga, di ka ga makakasurat dama hin suga hadto kahalarom. Opo. Yes po, ma'am. Kun diri nim gin-agian mismo, ikaw mismo an nagsalbar. Kamo kaharadlok hata. Opo. Tawo nga nahulog. Tapos imo dadaupon para, Nakaka-pressure siguro, no? May-ada talaga hit katawo nga magdig-on hit kasingkasing para hit suga hit nga buhat. Pagsalbar hit igkasi-tawo. Bueno, guys, dinhi kita natiklop na, ano? Han aton break timetable para yana nga adlaw han Huwebes, Yes po. Marso, ano kit? 19, 19. Oo. Ha ngaran nira Chief Tech Joey Policarpio, Admin Boboy Robin, ngan Coach Eufem Buena Junior, kami ngan hira Ivan. Alexis. Ate Ruth, nagpapasalamat kami han iyo paki-break time. Hasta la vista. God bless. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Maupay nga kulop, kabarangay, hini nga takna aton iginpapadangat an mga lab-as nga balita. Syahan, transport group sa Eastern Visayas diri nakikiusa ha tigil pasada, segun han LTFRB 8. Nagpapabilin nga normal an dalagan han transportasyon ha bug-os nga Rehiyon 8, katapos ikumpirmar han Land Transportation Franchising and Regulatory Board nga diri nakikiusa an mga lokal nga transport organizations ha gindudumara nga nationwide tigil pasada. Iginpahayag ni LTFRB Regional Director Gualberto Gualberto nga an desisyon han mga grupo ha Eastern Visayas nga diri umupod ha strike o welga in tungod han ira suportar ha mga programa ngan inisyatiba han yana nga administrasyon. Segun pa kan Gualberto, mas pinili han mga transport groups ha rehiyon nga igpadayon an serbisyo samtang naghuhulat han mga nakatalaan nga ayuda tikang ha gobyerno. Gintagan duon han direktor nga an ini nga pitad in dako nga ayuda agod diri malangan o mabalaong an pagpasok han mga trabahante ngan mga estudyante. An report igin-file ni Kasugbong Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Samtang ha aton naman lokalidad, ha pinakaurhi nga ikinasemana nga gindudumara nga price monitoring hiton LGU Borongan pinaagi hiton City Agriculture Office han mga papliton nga pagkaon, labi na ha agrikultura nga parte, ginbuhat niyan han Miyerkules kakulop nga adlaw, labi na ha pagtagabugas didto ha Borongan City Supermarket. Gin-inspeksyon an bugas han 10 nga rice retailers ha nasabi nga merkado ngan aadi an presyo han bugas yana. An pinakabarato an sambulawan nga mapapalit ha 43 pesos ngada hin 45 pesos kada kilo, may-ada man 52 pesos ngada 60 pesos an kilo. Depende han klase hin bugas. Samtang an red rice in mapapalit ha 62 pesos ngada 68 kada kilo, ngan an pilit nga busag 70 pesos ngada hin 75 kada kilo. An tapol naman tag 120 ngada 130 pesos an kilo. Samtang an presyo han kada sako han tag 50 kilos nga bugas aada ha 2,550 pesos ngada ha 2,800 pesos, depende han klase han bugas. Ngan aada ha 1,586 ka sako an naka-stock nga bugas ha nasabi nga retailers, ngan nagpapabilin nga estable an supply han bugas, ugaring nag-umento an pasahe han igin-de-deliver nga bugas ngan cash on delivery, COD, na iton pagbayad. Ini nga regular nga retail price monitoring han pira nga agri-fishery commodities sa syudad in pinangunahan ni Senior Agriculturist Maria Luz Cabo, kaupod an mga kawani han City Agriculture Office ha superbisyon ni City Agriculturist Mr. Macario Gabornes. An report igin-file ni Kasugbong Sok Aberia. Ha kaulohan nga balita, Pangulo Ferdinand Marcos Jr. nagtambong didto ha Fort Andres Bonifacio, Taguig City, han ika-129 nga anibersaryo han Philippine Army. 21 nga OFWs tikang ha Kuwait ngan usa nga menor de edad talwas nga nakabalik na ha nasod. Talwas nga nakabalik ha Pilipinas an 21 ta nga mga kababayan tikang ha Kuwait, lakip na in usa nga menor de edad nga igin-ayop tikang ha Kuwait tipakadto ha Saudi Arabia, antes tal na nga napauli nganhi ha Pilipinas ha ayuda ngan koordinasyon han iba-iba nga ahensya han gobyerno. Naipatuman an repatriation ha ilarom han whole of government approach, subay han mando ni Pangulo Ferdinand Marcos Jr. nga siguruon wara Pilipino nga hibabayaan ngan talwas an kada usa ha butnga han anuman nga krisis ha iba nga nasod. Bastante an supply, 2 milyones ka sako hin bugas ready na han NFA. Diri angay mabaraka an publiko dara nga iginpatapod han National Food Authority nga may-ada kita bastante igo nga buffer stock han bugas para ha mga masunod nga adlaw ngan ha anuman nga oras hin rimalaso. Aadi an importante nga mga detalye. 2 million bags an yana nga imbentaryo nga andam igdistribuir ha mga merkado. Daily monitoring, kada adlaw an pagbabantay ha mga bodega agud mapiho nga wara shortage or oversupply. Freshness guaranteed. Ginagamitan an controlled milling ngan stock rotation para pirmi nga bag-o an bugas nga nakakaabot ha aton mga merkado. Emergency ready. Ginsisiguro han NFA nga may naka-stock nga supply para ha mga rimalaso, mga kalamidad, sugad hit bagyo ngan pagbuto hit bulkan. Pahinumdom ni NFA Administrator Larry Lacson, ayaw kita kabaraka ngan likyan an sobra nga pagpinila ha mga Kadiwa o Benteng Bigas centers kay diro-diretso la an supply. Ha aton naman pagsiling han mga panhitabo ha langyaw. Spain, inamin han mga atraso ha mga dati nga ira sinakop han mga una nga panahon. Nga nagsiring an hadi han Espanya nga kinahanglan mahibaro hira tikang hadto nga ira mga eksperyensya hin panakop. Ha usa nga talagsaon la nga higayon, inamin ni King Felipe the Seventh an mga pangangabuso han Espanya ha mga sinakop nira han Spanish colonial period tikang han 1492 ngada han 1898. Siring han hadi nga kon ira gin-aadman in mga bagay-bagay ha ilarom han sinising modern day criteria ha pagbasar hadton mga values, sabot naman nga diri kita angay nga magin proud, siring han hadi, han aton mga nabuhat hadto komo mga colonizers. Kundi siring niya, "But we must learn from this within its context without too much moralizing. We must learn lessons through objective and rigorous analysis," dugang pa ni King Felipe. Waray naman pormal nga pangaro hin pasaylo an Espanya ha ira mga sinakop nga mga lulugar ha kalibutan, lakip na an Pilipinas, nga nagin Spanish colony ha sakob hin 333 anyos. Samtang, minilmil nga mga Iranians amo in nagpakalsada para bumunyog han lubong han namatay dida han giyera nga hi Larijani. An pagkamatay han ira bag-o unta nga lider amo in nakapagkomplikar han decision making han Iran. So, gahin linuya an ira pagdidesider han mga importante nga mga butang, labi na ha butnga han giyera, tungod han kamatayon ni Larijani. Samtang in mga nasod amo in nagproproponer nga tagan hin safe corridor o tagan hin talwas nga pag-agi an mga maabot hin 20,000 nga mga seafarers nga stranded yana o nalilibunan ha Gulf tungod han giyera. Israel, nagdako nga ira namatay an Iranian intelligence minister, an kangina nasabi han una nga balita. Dida han pinakaurhi nga assassination han regime leadership han Iran. Ngan katapusan nga balita, didto ha Venezuela, nagrarayhak an mga Venezuelans kay nakapatik hira hin kasaysayan ha sports. An team han Venezuela amo an una nga team tikang ha South America nga nagdaog ha World Baseball Classic. Ngan an ira pinirdi an US team. Hooray! Amo adto, kabarangay, an aton mga balita ha Radyo Pilipinas News Update. An iyo tagbalita, Ruth Rivera Abunda, nagpapasalamat. Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service.